Mkazi wako. Ndatopa ndikuti I'm tired. Oh. Alfred. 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 What's wrong? Last week wachoka. Evening. Kani mkazi wako. Alfred, umafuna ndizatani Alfred? Chabwino chomwe umafuna ndizakupangira chandiwani Alfred. Alfred, chifukwa chanu samandikonda Alfred. Nakuuza usimaona. Alfred, chomwe umafuna ndichikondi chanu. Ndichikondi changa suyo. Sumayi. Ndalama simakusira kwa. Alfred, chincho Okay, ndije ndimene umasowa pakhumba pano. You, I said, leave me alone. Mama ndiwina ndilawire. Ndatopa kwambiri. Omva. Alfred. Hope. Listen to me. Okay, ndije ndimene sindikupangira pakhumba. Alfred, Sumaja. Ndimaja. Ndalama sindikupasa ndalama. Chicho sumandipangira. What else do you need? What I need is love. Oh, you need love. Chikondi sindikupasa. Chikondi chomwe umafuna cha mtundu wanji. Chakuchipinda. Alfred, ndiwe mwamuna wa mtundu wanji, Alfred. Alfred, you are my husband. Hope. Hope. Acherwa bwana. Sali bwino kumaina kunyumba. Ai, tathokoze. Yes, mama. Mwalibira tulandire koni. Ino ndi ndani mwamfiri wati mundilandire? Ah, ino ndakandikuonani masiku osiwa mukudusa kutene kutene. Eh? Ine ndine tanke, sina kuti tanke tanke. Kana ndi tanke munyang'ani. Ama ndikulandire ine. Hayi mwalibira hayi. Hayi hayi hayi. Duncan. Hayi nola. Hayi tendi hayi tendi. Pepani, chifukwa chomwe chimene ndasinzira amwene kuti peza ukukwazita. Ndaona tumwe kuti mwakuti munga mudziwa anthu kunsanje. Ndinokwatira ngani mwina tisakumandira amuna anu mungauzi kuti chani. Okay, munyang'anya ndine munthu wokwatira. Inenso ndingakufunse kufunso langawo. Ah, kwa kwambiri. You are free, eh? Makhala masuka ndithu. Iwenso ndiokwatira? Ayi, ine sinakwatirepo. Timakutumikira mbuye basi. Munyang'anya. Ine ndikabati menda muyankhule. Okay. Pamunyang'anya ine mene undoneramu ndine munthu osowa mtendere mtima mwanga. Kubadi nkhani ya mapemphero, funa mapemphero kapena. Zonse zimatheka ndi ambuye. Mapemphero atakhalapo. Muno ine mkati mwa banja langa. Ende pamene wandiuza kuti ndi munthu osakwatira. I'm happy. Ndine munthu osangalala, eh? Kuti ndapezana ndi munthu wakuti uli single. Ine ndine munthu wokwatira. Wanimaoneka ngati am single. Chifukwa chokuti mtima wanga unangasana and ineyo chomwe ndikufuna ndikuuza mnyang'anya. Ungakhale kunzanga? Ah, kwambiri. Kwambiri. Palibe sovulo, singakhale vulo. Koma mwina vuto kusukhala kwa iye. Usadandaule china chilichonse munyang'anya. Koma mwina ndikudule, inetu ndilibe china chilichonse mmene mukundioneramu. Ndilibe china chilichonse, sindili pa ntchito, ndilibe mkazi, ndilibe china chilichonse. Munyang'anya mene Ndetsetsa kuntchito mtauni muno sizikupezeka, chifukwa ndakusankha utumiki. Mwamuna wanga samandikonda. Nyumba mwanga chikondi kuno. Asisi kapena mai ndikupasani chikondi chonse. Koma ndifunse dzina ndindani pa chizina? I'm Hope. Hope. Dzina labwino. Hope. Mwina ndi ambuye. Ndathokoza kwambiri mwina ndi ambuye. Kumwamba kulemekezeke. Koma what I need serious. Ndili single. Respect me. Ndiye ndikakupasa ulemu wake. Mina ndo nene nyewe. Mwandiuza mwachita bwino mwandiuza kuti muli pa banja. Sindingapange zinthu zopusa ine. Ndilibe china chilichonse. Usadandaule pankhani ya chimwechi. Paine yoba. Wafika munyang'anya. Hope. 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 I'm Hope. Duncan munyang'anya. And chilichonse chomwe ungafune. Ah, mayanga anandisiya. Yeah. Sibwe. Eh. Ndi mamaki. Izani apa pia. Wizana simu? Eh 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 eh. Auna ni dende? Iwe mwana kumanya kupika. Iwe. Eh. Amaki. Tifumbeko. Mune chibwezi imwe ndena. Eh? Chibwezi ayi. Ine nankumanya kuti ulije. So ukona ulipera kuti iwe na ine tukhala muno mbwe makopala yakhalenge mwene muno muno mbwe iwe na ine mwene. Asibweni. Ukona uliso. Sindoona chani. Eh? Chani. Atizomerani waka. Kambuzi kuliangapo waikakilira mbwe iwe na ine mbwe chibwezi. Eh? Eh? Ai, maopa. Ya, ukuopa viji we, ukuopa viji. Eh? Palije we wa manyenge. Iwe na ine mbwe tawabili mbwe. Eh? Pala mwezi uwamara, pala mwezi uwamara. Iwe na ine tutula makopala itu na kugula viji vimajumbo vina nandi mtaunu tikaona mamako kumwanzi. Asibweni. Eh? Ndichedwesa akumajafika ndibwe Wizengeso. Eh? Akora. Magi iwe. Ndetwana nani? Okay. Okay. Wizenso tukwe. Easy. Eh? Ndibwera. Takora sono kachiromwe. Mwe. Alfred. Alfred, mama ndikonda dine. Okay, which is wabwezani fusa mafunzo makwalo na wakati. Haya, Alfred. Munga siwe ndi mkazi wako yangu. And now you are my husband. Alfred, ndifuja mwana kalenda rimina. Kalenda foroza. Mene ni mabisa nduza. Alfred munga. Alfred, sio ndona. Mimi ndinonyasa. Mimi ndinonyasa Alfred. Kama sio ndona kwa nini ndinani lepa. Walo muzo. Kinankomera Mungu ubanga melolile. Kinankomera Mungu ndibasa iweyo eneyo. Kinankomera so Mulungu inokhala wako. Kwano ndaba uli. Iwe mafuso onse uchifanya. Alfred, inokhala mkazi wako. Alfred, ndijana chimene nyumba muno Mungu anenizo. Alfred ndizakusuma panga. Alfred, ndiko sininga kuna misiri chicho soma panga. Koma Alfred, what I need is love. Alfred, taona kuti nditi anozoti kazi tokatoka. Pano pali nakatokanga kamwana kamona kuti zitokhala nako. Alfred, mafuna kuba. Osati kazi zoti timafanana ndi inu. Alfred, ndifuna mwana wamwamuna. And now we're saying I'm Okay, chabwino. Ntchito chimakutopesa ndi chani Alfred? Komano, ase, udziwa. You know, I'm the boss of that company. Hear me. Nobody. I'm the boss of that company. Chiri yonse umene ujako, imene ujita hano. Nthawi ine mchekera, ndikuza serious. Ndinamona ngati ndimakuenda zina zake. No, ndimakukonda. From the bottom of my heart. Ndifasi makumba tu kukulisa. Mvesesa. Kumene madabo nthawi zanu kumakha ndi nkhawa. Nthawi ilipo. Wambase. Chiri chonse tikakuchita sete bwinobwino. Everything will be nice. Do you hear me? Alfred, zomwe kwamba zisizoona Alfred. Ili ndi banja si chibwenzi chokuti mwina tikudikira kuti tisapange kwati. Alfred, ndimakukonda. So sometimes chimene chimachitika. Daddy, Phoebe is just puffing. Umuze zomwe upanga zozongo. Pita mukagone. Umuze kuti atatabwera kuna kumenya. Omva. Alfred. Do you understand? Chimene chimandinyasa. Umakonda kutenga nkhani za anthu umazipitisa. Chifukwa chani? Alfred, ndimacheza ndi ndani? Mama na tete. Bwanji. Timmenya. Aone, aone. Eh? Kodi iwe? Febe. Iwe. Febe. Basi nzomo maloto. Elsie. Bebe. Bebe. Sakatengeswa amayi. Kunyanja Alfred. Ah, akakwera. Akulala mayi sakatosambira. Mesho asakabantunda. Ezabeka kachani ka ngoti kuonesa zina zake kunyanja ako. Fef. Fezapita kuti ayo wakamara kupita kunyanja. Zizapita ucheche. Okay. Baby, keza ujazanga zake. Mukundo maja. Sorry Alfred. Kodi. Iweyo ndu mukakama jeza mara. Sindamalizo wewe maziwa. Sorry zanga. Ndinofuna ndikufuna. Unofaza umuntu abangene wesosi bangonafanya. Ukwatiwe. Kuzimene zomwe. Hey, hey, hop. Bwa. Abwera, tayaka foni bomba. Ha? Tazanke foni bomba. Awe banda. Lewe maya kwanga kuimira foni, ndoka kunoka kwanga kunoka. Ningwa yankaini. Stupid. Kodi. Iwe, iwe. Hop. Ndo kama tungu mpeki. Chimene uchokera kunokuuza chifoni kukondani. Maya komwe mwe. Tabesa foni. Yuri tabesa foni. Foni yanga. Ana kwenda foni. Musindikondita banja amajisomo bwacho. Mesa wangu kunipasene. Amafuna zibikisana. Natasha, wandizuza. Ai, Manuel. Ndikuimbira. Natasha. Iwe ndizanga uyo sisira kuza. Hello. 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 Ndiwakwenda ine majisomo. Onje no majisomo. Okay, yabwe. Oh, yabwe. Bwa. Bwa. Umamwa ndani baba. Umamwa ndani. Makama wangu kajira. Akazi maya kufuna kaka niko kuyanka. Eti? Okosoka. Nangu saka kuonyesha ngombaje kwako. Bora zikapanga zini. Ndamandika yebe foya. Fef, fef change zibida. Tona. Sit. Tona. Kweni kutauni. Iwe. Kweni vanhu vakuliyelera kutauni. Vakunyada unyadira pano. Pali maji ya mara. Aya. Kutaoni nguwemi. Kutaoni nguwemi. Wakupila njewe. Chikanele. Margaret. Wafika pamaka. Pakalo bene. Sibweni. Ufuna ntchito yako iti. Igogera na drone. Tazu. Igogerani. Tabweni. Igogerani. Sibweni. Adona nigogerani. Please Adona. Adona nigogerani Adona please. Sibweni. Ni madanzo pusa. Ni madanzo. Enye nakulika drone. Chisiru ya muntu. Iwaso nkomango yanga nini? Kodi nyumba imwe ngangati yanu eh? Kodi wese soja zosala. Tsopano chikatere. Iwaso afika point yomasewesa foni yaine. Sindi nakuzakale kuti nyumba muno. Ubwere mu chinthu chimodzi. Usabwere kusokoneza banja la ine ndi mwana wanga. Wamva? Sindinakutenge kuti kapena uziza ndisowesa mtendere. Tisakaye chiphinjo kukulera iwe wamva? Mafred. Masoyamba moyoni. Alfred sawa Alfred tumina maka ndingokuchena batulandi chani. Kusalo ndisumapita. But pa mwezi masinja sofa zingati ndikutumisa anthu ujo ndako utengeni kama yamwe kwa kunja. Alfred achita ndizingati pa moyoni. Bwa. Ine ufe omwe nchita Alfred mwakhandi zibwezi na mbali. Sindi. Sinkhani ita kuti mina kuti Mungu ankha mwakuti. Amuna macho kukuyamikirani. Eh mwandona ali bwino kuti. Eh? Tupira brother anga malisa msalolo kuti anthu azikangodyera kunjako. Sindi. Ine zomwe nazopusa ndi madana nazo. Wamva? Undilemekeze. Unditenge ine ngati mai yako amene ndikukulera. Ndiye palibe chifukwa choti iwe ukandiyankhulizira. Iweyo Flori ukandilozesala. Usandipanga iwe utenge ngati mai yako. Iwe ungakhale mai yanga? Iwe ungakhale mai yanga? Iwe ungakhale mwana wa ine? Oh, Iwe ungakhale mwana wa ine Sindi. Munthu wakula ndikuona. Kamimba kwa mwana watenga ndikuona. Kuba ndifero kucha uninyosene kuba ndeneni mayanga ukanakhala ndani iweyo mina ukubanye pano mandi mayanga. Sindi. Okay sadandalula. Sindi. Phone example Alfred palibe vuto. Ndisiye mafe. Kuti wecho homo ndisiye. Kuti yona ndisiye ndani. Sindi. Za. Kondimenye. Ndibone South Africa. Chikusiya chihule na chonde. Ndisiye apa. Chisiru ya muntu. Ndipo mwanga mene. Cindy. Cindy. Sundipa. Ndikumvata. Ehe. Ndesumayaka. Simafali yankhe chani. Zokulira mmene wakulira iweyo momosemo ungakakwere pampano pamwe pampano zona. Kuti mpano ya usakho lisikhabale. Mpano wakhala. Cindy, you are very stupid. Wamva? Usikafunga zimene kunyumba kwa maya komwe. Iweyo unijisiba mpano nyumba brother nga? Cindy, wafika pamwe ndichula zina lako. Iweyo hope. Pasako nisimena ubangira. Zombi iweyo ukafuna kuti ine ndikupasa ulimi iweyo. Hope mwana kachino kana kanisa. Iwe mene Alfred asafuna kukwatira iweyo. Ineni mami angana mene choka kuti Alfred akukwatira. Unani ndani iweyo? Mene wakwera ni mwana wakuonda. Usandikumbe. Iwe ndi mai ako nonse ndinakadzi. Mai ako ufuna nkapasa ulimi mako. Mai ako ndi mai Maria oti nkapasa ulimi amene ucha. Ufe uri wanyozi mai yako iwe? Iwe ndi mai ako nonse Ufe wanyozi mai yako. Pano muwajeje nyumba muno wanga kusamba wanga kuti kuoneka bwino. Ukaninyadire leo. Iwe ndi mai ako nonse. Nyumba itapona na niwe ndikufulopa mene nyumba muno. Nyumba muno ukababa. Alime ndikufuya. Pano sina kana ala degree. Cindy, kuti you are stupid. Iwe. Ndakagobe njani? Sakuponda. Usaniponde kumene. Mwafika point yoti ine ndikachoka pakhoma nokumakhala kumakangana. Mafika point iso yomausana sokuti ineyo ndinalowa muno ndingawani. Uyu atsika mnyozeni? So ndibosa. Unalowa muno ndani. Cindy, Cindy. Uma Alfred. Iwe project uzipasa ulemu iwe. Iwe ungasangani munthu udaka unendiwa kwa nani mama. Ungasangani munthu udaka unendiwa kwa nani mama. Ungasangani munthu udaka unyozema kuti ndikule. Cindy chani. Iwe project. Iwe. Uyo mkhozo ni manga ndiwe. Ukazi sokuti ine Ngakho Iwe project. okhala apongozi Cindy. Pita wakoze kuzira kusukulu. Napita wakoze kusa banje. Iwe iwe iwe. Muna muna muna. Umene anandikondera mucha sininganyoze mai. Okay, okay. So, why? Uyo kama pusa but mera kulira baba. Alfred, Cindy. Hope. Hope. Do you know what Cindy is, my sister? I know. Oh my dear. Okay. Do you know what Cindy and zaka 14 don't you? Ndimadziwa inyozi. Mwana zaka 14 ngamakhazi kuti umuntu wake uli. Cindy mmene amayankhulira. Iwe chifukwa chani koma sumpewa. Huh? Alfred, Ndiyankhe funso ilili. Ah, chifukwa chanu mwaya kwa mupusa mwana zomwe. Kwa sinokhulupirira zoti kula ngabereke handsome like me. I don't think so. Alfred, ine ndipo sizingathekile kwanyoza apongozi anga. Look at me. Wewe feel uzika mama ubebera. Ha, mayi ndihule iwe. Hula ngakuberekere. Mamuna ngatine. Chifukwa chani. Alfred, hope. Alfred, tisayambane zinthu zokuti wayambisa ndi Cindy koma ineyo Alfred sindinganene kwanyoza mayi ako. Munthu amene anandipangisa kuti ndifike nyumba muno ndi mayi ako. Ndipo palibe tsiku lomwe ndingakhale pansi kumanyoza makolo ako. Umaziwa volo limene lo ndinkakuhera mbuyo. Too much. Uyakhulisa. Honey, I'm sorry. Alfred, uzindikhululukira pena pake. Remember, taimona ndi mimba ndifa ndinkakana kuti ndifa ndinkakukana just because too much kuyankhulisa. Iwe unakula palibe chifukwa choti uzikakhala busy mtima kuti wana. Huh? Why? Alfred, Uzakula liti. Okay. Ndiyankhe funso, uzakula liti. Alfred, ndine munthu wamkulu panopa. Ngati ndili ndi ana awiri, ndine munthu wamkulu. Ndine mzimayi. Okay. Ah, pali zakudya zanji apazo mwakoza. Ndinakugulira chips and chicken. Chifukwa chani? Alfred, misa. Ndimafuna nsima iwe khawudzozo iwe mmene nayo sina kuti ndifuna nsima. Cindy, uziwa ine nthawi zonse ndimakudandaula. Tezofuna zindipanga treat ngati ine chitsiru, ngati ine china chake chona zoti mwina wake china chake chisafunikira kwayo ngati John wakwanu mwachidule. Umayiwala kuti ndine chibwenzi chako, eh? Chifukwa cha nthawi zonse umandipanga ineyo treat chonchi. Bima, zimenezo zitayika izatha chabwino. Ineyo eti zomwe kwambiri zonse zimene ndichitira and wakhawo ndikonda. Cindy, ndimakhala ndikumanda mabweza bweza. Kuti iwe usamathokoza zimene ndimakupangira. Ndi udindo wanga kuonetsa kuti ine ndikupangira zimene ndimakupangirazi. Ngakhale zimakhala zochepa koma ine zimene ndimakwanitsa kupangira. Ndiyo you don't have kuti uzithokoza. Mesa kuti ndikuyankhula. Koma sikuyenera kwa uziyankhula zimenezo zokaya. Suna ndikhumudwisepo and sunayendepo ndi mkazi wina ndine. Ndiyo ineyo Bima. Cindy, Cindy we. Sina kukhumudwisa sinadani. Ine Nditakhala sina pasi. tema kaye. Sina bwenyi relationship kuti ndizakukhumudwisa. Ine nditakhala pasi kuganiza bwinobwino kuona kwanu imene kulili ndi kwathu. Kwathu kwatani? Ndaganizidwa ndi chibwenzi chingota. Chani? Ndati chibwezi chatha. Zosatheka. Cindy, zimene zosatheka. So mene ndakuza chibwezi Ayi. chikuti suti wewe vomeza kuti chatha. Anakufunsira ndani? Unandifunsira ndiwe. Ndiye uthesa ndani? Amene analola ndi amene sanali ineyo. Ayi ayi. Bima. Cindy, Ndikufuna nive abwino bwino. Cindy, Cindy. Kuyamba usazala anthu kuti unagwira Cindy kapena usazabwese pa gate wakwathu. Usazalembe text naso yachikondi. Iwe, iwe tandisiya bro, iwe Bima, tandisiya Bima. Iwe Bima tandisiya kuti ndi chani? Tizotiko zokukambirana, zokufuna ngokambirana. Anthu amala Tikambirana ngangati, tikambirana ngangati. Koma njira iyo Tikambirana ngangati. Kuti tigwirizane tikuena tingokambirana Cindy Oh, nimvesese. kutandira. Anthu akuza maboza, Ndisiye. akuza maboza. Ndisiye ndati. Cindy, tandiyang'ane. Ndati ndisiye. Akuyang'ana mbuya yako. Tandisiye. Zafika umeneko? Ikuona zafika kuti. Cindy, please. Ayi. Cindy, takuona taona iwe, taona taona anthu. Cindy, taona anthu akuwerenga kuno. Eh? Asitete tingokhala pansi tikambirane. Zotheka kuti tingokambirana popo. Tamvesera, takhala apa pandikuza. Mangonena Bima. Hmm? Wangonena. Cindy, my baby, my sweet potato. Yeah. Uzoti kwera kufika hapo. No, Iti no, pocho so. kuona kuliko bodia okwera. Urokwesa. Ndi haga? Tandisiye tu. Tandisiye ndikuhage Bima. Cindy. Ya, kozoka futhi. Mwana honest panopa ndikuzotenga 3 weeks nditi kufield. Mane makudzira zviro kuti bwino zana. Yeah, kumami. So ndikachida kuti waka. Okay, fine. Wait a minute. Daddy, Phoebe akulira. Iwe watani? Watani? Kodi iwe kangati ndikuuza nzoti pano pasiposewera? Sokuyanga, sokumva zomwe ndikunena. Febi, kangati ndikuuza kuti pano pasimalo osewera. Kangati, nakuuza kuti malo ano muzavulala kwambiri, mumatani kwenikweni. Chimene simamva ndi chani? Basosalira bwera. Amasewera nawo akuja kumalo komwe ndiwe nakuuza zoti usazalole nawo kuti azikasewera kumene kuchako. So anali komweko kuvulala ndifa kulira. Kumene so ayang'anira kwambiri usamalolole zoti azikasewera. Daddy, mkandigulira chani? Zomwe umakonda ziti. Zomwe nazakugulira ulendo mwene nkachokera kusalima, you remember? You like it. Ndikakuguliso zomwe zomwezo. Mayi amphuluku, ndikakuguliso zomwe zomwezo. Hayi. So basi tona. Mo. Love you. Phoebe. Ndiye cha Phoebe. Hani. Ngizoti ndikubasa izizi. Zachani zizi? Protection. It's a condom. It's a condom for protection. Wait, ndakanza 3 weeks ndiyayibwino. Ndimene mwanduzazana muja. Ndaganiza kuti afunire kuti ndikagula. Penda pangezifo yoni maukonda. Take it. Zikuyendera bwinobwino. It's just a question. Iwe zikuyenda bwinobwino. Kwambiri. 3 weeks. Ndiyambiri. Ah, Vanessa. Alfred. So you're here? Yeah, I'm here. Okay. Okay, go, go, go. Bobo. Sizikuyenda basi. Ah, zikuyenda koma what's happening? Mapita field anza. Ya, ndakasiya banda limene ndimabwera. Pali zambiri zomwe ndimafuna kusolva ku office uno komanso ku nyumba. So that's why I'm back. Inunso ife madala zoli muka field anza tumakandi dola mutaiwa. Yeah, dola zonse nkhani komwe muno akangopemba ah ife chifukwa nthawi zonse liyo maluzi amakubandula. Eyi mama mavuda aliwe sukuziwa. Yes. Munthu iwe kugwira ntchito udandaza maluzi. Wati mwanzako omwe sagwira ntchito azidandaula zaja. Koma iluso. Boso 2 minutes nakakukhangani wayitha lufanele nakakusowa. Osamapenga. Okay, bo. Suzipanga mwaso. I don't have money. Ndine ndalama sindine. Wow. Africa. Imene nthawi zamachiza. Wow. Ndizomwe ndikukuza ineyo. Ndizomwe ndama. Mazoti Mulungu amapanga china chake kuti china chikachitike. Eti. Ineyo ndakati kupemphera. Ndikapeza mkazi wachikondi. Ineyo ndazokupembedzani. Ndazokupembedza. Ndikudza kuchita chita chilichonse. Iwe munyanga. Ndilibe mkazi sasa. Wandiudabwisa. Ndati maenji. Abwerani mamuna. Mamanga. Ndimene ndakuziya kuti sinthu zonse zomwe atabwere. Amatenga mwina 2 or 3 weeks. Ndadongo. Abwere. Komano amadziwa. Ene makonda. Chomwe ukuonera kuti Alfred samakonda. Imasowa nthawi kuti ndingakhale naye ngati mwamuna wanga. China chilichonse. Oh, Mwaji utanitenga ukanonesa mamongo wako. Iwe kuti ndikusakwasi. Zoti nyumba yako ndiyamala. Kulibe nyumba ya malata. Ndikusi. Ndilibe zohuku kuti ndi mwa dzina lako kuti kuzapezekanso nyumba ya malata. Please. Koma ndioneka kuti mwamuna wanga ali china chilichonse. Ndrama amandipasa. Indineyo iweyo ukuzopatana. Indi zovala zomwe wamaliroza. Ukamapita zovala ziwiri. My God. My God. Yeah. Alfred. Oh. Alfred, forgive me, Alfred. Munyang'anya, ninakuuza munyang'anya. Hope. Alfred. Munyang'anya, ninakuuza ile. Alfred. Alfred. Munyang'anya. Iwe, tanthandize mulomi. Wapangisa susizithiwe Alfred. He's your husband. Alfred. Munyang'anya. Alfred. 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 Yeah, she's 6, is it? Wow. Here's my biggest achievement. Most people know me as Miles. Oh, okay. Here, I have appeared. Okay. Also, this one. I like this girl. Oh, it's Nicki Minaj. And this one. And I don't like her. Why? Baby, baby. Fifth. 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 Yes. Alfred. Alfred, I'm talking to you. Fifth. Yes. Alfred. You. Alfred. Alfred, who are you calling? Iwe. Febe. Alfred. Iwe. Hop, hop, hop. Leave me alone! Leave me alone! Iwe, let's go. Hop, hop! Leave the back. Where are you going? Do you see her? I'm not dunking. I'm not dunking. I'm afraid. Who is Munyang'anya, Alfred? You ask me who is Munyang'anya as if I don't know. You think I'm a fool? Alfred. Go there. Iwe! Peter, go. Febe, Febe, bwezani volume zimenezo. Bwezani so zinthu zosiye mkatero. Iwe, zomwe ndikuwa sizumveka. Zipita kuchipinda kwanu. Tulukani muzipita kuchipinda kwanu. Febe, Febe, zipita kuchipinda kwanu. Oh, wait. What again? Febe, Febe. What? She is my mother. Listen to me, Fefi. Listen to me. I'm your father. I don't want to see you mukujazo mayano. Ukumva Febe? Kwambiri weyo. Chifukwa cha. Ah, mayano apeza mwamuna wina. So palibe chifukwa choti azipika zakudya. Zikhani mwamuna wina, azipika zakudya ni muzidya. You are a liar. Iwe, sakunama. Ndiye kuti ndi abambo ajawa. A prophet aja. Eh. Kuda? A prophet. Kuno kumabwera munthu zinake prophet. Alamanena kuti ndi nzawo. Ndiye akabwera kunoko amayi amalowesa chimdakwana. A prophet you. Eh. Okay, pick up bedroom one. Good night. Yeah. Nabwera kwa mama. Uli kwa zajese basi. Wakukunguluka? Basi mama. I'm sorry mama. Basi mama ndabomsajesa. Mwejo sai gawanga jemba fo. Foni yandu mayesa kuyambira sana simagwira ine basi namukazi zoti ndingobwera. Kapena jibali nabi mmoja sai gaga iyo. Kisawisi. Ndona ndabwera kufanza kabo. Chifuwa. Palibe kuti lilose kufanza kabo. Nikuti mwenye kwere ifukwa londe se ifukwa yako. Palibe ifukwa lilose kufanza kabo. Kora maine kuba kuzacheza kuno kwa niki palikulu. Nsaje mbaga foni so nisai kagani vanecho inu nisai kagani vakwenu. So mama ine ndiyo kuti ndikamangwa kuzivisa kuti ndikubwera. Ndizira kuimbira foni ngati kuti ndikubwera kwa alendo kwa inani. Monga munthu wapabanja uyenera kubwera ndi mamuna ako kapena kuimba foni. Mamuna anga nanga ntchito amayi. Ali kuntchito anali kusukulu. Ine ndabwa kuti ndizachezena mama. Veje tigambe kulongosola chanene kuti ine mbikane chisawisa. Yimukani. Yimukani. Naayiriyereyo yimuchera mbikani ndikusosa kuvechera chili chose. Akunotunga nkukungu jira ndijigere mwana chojo andandajira musumoso mwene muno vandu vati jikuti vati vana mahule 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 lero so nikusoza ambechete jekune vandu kuti vati vana mahule. Ama musamapangeza anthu tiye tizikhalani. Iyayi iyayi. Zimene asiyena ziyankhulo. Ndimuche ndimuche unerenge mbika ndimukani. Kodi sizikumveka kapena ndiyankhule chichewa chichawachi kapena sikukumva. Manu kumvesani. Nanga. Inu ndinu mayanga. Kodi nanga banja litatha kumusikwe ine kuba uzakhala. Ndi njira ina. Ine sindingasunge munthu wapabanja. Zitakhala kuti mwamuna wangu andithamangisa kwene kuba uzakhala kuno. Inunso munithamangisa. Ine sindikuthamangisani chifukwa pali. Ngene ndikukuwuzani kuti ndisiye ndikhala. Apa nangokhala nyumba sindinaloso munandilonjere. Apa munthu usandibwerere zona ma. Kodi kulonjera kotani sindangokufunsani apa. Ine ndisiye ndikunoko ndikwathu. Ndiye inu mufuna paka ndatilowe nyumba. Ndilowa pokagona. Unanimbika nereyo. Unabiyela nginguyibika mwetigala uje tiwujire. Ana kusausha kwantu. Anyamuka. Zona mundithamangisa pakhomboka. Ba tanyamuka ni mwaka kanina maya. Basi. Sinu baka sojesi. Iya atiye ndika kubasile njawo. Kwa muzaona ngati ndezi kundikona. Afike mama. Ah, unakabenye kusenyerera imbi ya usilupera ere ligongo lyakwe. Alfred, chifukwa cha inewo. Sindingamblame Hope. Wait, iwe dikira ndikuze. Sindingamblame Hope. Ndiwena kublame you and your mother. Alfred, ine ndinokona ngati Hope ni munthu wabwinobwino. Tagani zomene amazunzira mumuzi kuja. Zipita. Ndizipita. Nduli, nyama kozipita pano. Kuti mandipanga ngati sine m'bale wako bwanji. Ndiwena ndikuze chilungamo. Mmese munapangisa zopusa ndinoyo. Musomandika mwana. Ndiwena ndikukalipira kumene. Chifukwa zomwe munapanga zopusa. You and your mother. Uganza ngamakusekera zopepera ngazimene zonse. Iwe sinakuza Hope ndihule. Sinakuza Hope ndihule. Sinakuza. Umatenga katsini nyama kozipita. Iwe, Hope. Don't come and move back. Chimene uchokera kuno kuno chifoni kukondani. Mako mwemwe. Tabesa phone. Alfred. Alfred. Alfred! What's wrong with you? Vanessa, Vanessa. Alfred, since last week you've been like this. What's wrong with you? Alfred, what's wrong with you? Vanessa, just go. Alfred, you can I'm talk saying to me. Just go. Just go. Alfred, Just tell me what the problem is. You've been like this for the past few weeks and you're not the Alfred I used to know. Alfred! Hani, tenti kaji napika chakudya. Febi. Ndoneka kudya chokudya chanucho. Hani. Alfred. Sasa ndakhuta. Alfred, ndi chifukwa chani daily ndingaphikire chakudya. Ungondikanira ndi chifukwa chani? Ndakhuta. The point is ndakhuta. Ndi chifukwa chomveka. Since morning, tonse tinanga kumpano. Suna china chichonse. Nawe kundiuza kuti wakhuta? Zona? Mori unakhala bizo mandiyang'anisa kuti ndidya chani. Alfred, pakhompa ndi pathu. Amene ukukonza chakudya ndakhuta. Ndikuuza zoti ndakhuta. Simple. Febe. Febe. Tiyo kaji. Sindikufuna. Eh? Umauphiza mwanayo. Iwe pita ukadye. Imesa chakudya kuphika ndiwe. Febe ni mwana wanga. Nini kuenda kumuuza takadye. Mwanayo wako wekha. Point of correction. Point of correction. Who is your honey? Alfred. Tell me, who is your honey? You are my husband, Alfred. Oh, your husband. Alfred. Me, your husband. Ndikuti nyama kuzipita, I'm not your honey. Kuzipita. Alfred. Febe. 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 Tiyo kaji. Come, tiyo. Alfred. Kuli ana wandiyako okha kapena darosi. Ano kane azidi yaka mwanzona. Iwe. Alfred. Oh. Oh, the more sorry. Alfred, nisu. Don't think I'm a fool. So for your point of view. Daddy? Yeah. If I pass examination, what gift do you give me? A gift? Okay. First, I'll take you to Lake Malawi. Serious. I'll take you to Lake Malawi. The second thing, I'll buy jumbo for you. Do you know jumbo? Yes. The big fish. Then fanza uone usambira. Yes. Ukaoneswa dada utani? Usambira. Akuphunziseni ndifebe. It. But mom tisazating. Tisazating. Mom tisazating. Fire. I don't like mom. You don't like mom. You hate your mother. Why? Hey, your sister hate your mother. What's wrong? Oh, I know. Because mommy hated her. Moti inesonza kakumenya uzayimbo ndiheta. Yeah? Hey. Your sister hate your mother. Hello. Hello. Do you remember me? No, I don't. Kunguri nthawi yake tinaza kumana pina pake. Amandipeza mpaka ndikwenya, amandilipira 50,000. I paid 50,000 for you. Yes. Why you are? Sindokumbukira komano I think nangasindeyaleka. Ndakhandikushaka nthawi yayitali kuti ndikumane nawe. Kuti ndithokoze mwapadera komano simakupeza. Ah, don't worry. Zinachitika zinatha. Thanks a lot. I'm happy takumana popo basi. Zikomo kwambiri wamva mtima umene usasiye. Zikomo kwambiri. Awa ndianako. Yeah, this is my first born. This is my second born. My twins are been around. Beautiful. Yeah, like father, like son, like daughter, like mother. Okay. Eh? Yeah. Home. Yeah, I'm going. Hello? Can you keep your What? Number. Number. Hey, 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 stop! Hey, hey, hey. She's not talking Don't to you. Don't shout at my sister. And also, you woman, do you know that this man who's standing here, he is married and he has 2 children. Listen to me. Let's go. We'll discuss when we are going home. Let's go. Don't touch me. No, Let's go. Hey. That is one. Daddy, you are giving a woman if you don't know. Maybe she's a prostitute. No, I'm not a prostitute. You are. No. When the number. Number. You do know how to count. Let's go. Don't share with my father out. You will see. Let's go. Do you know this woman? Yes. Do you know this woman? Yes. Febe. Febe. Because Febe. Don't be like nice. I'll not be. I'll kill you one day. Yes, honey. Yes. Nothing. What do I wouldn't again. I get so. Yeah, it's a Panado. Yeah? Panado. Panado, you into Zambia. We are not from Zambia. Nyangan, you mean you are HIV positive? Oh, they ran. Sorry. Nyangan, Ndakhala ndi sister wako iwenso sindikudziwa. Umudziwa tukakumana na umudziwa kakuma. Tell me, Kado. Tell it's now 2 days okungakuza Kado saka. Sakusanga ndife. Okay, amakonda ndikado pene makonda. Ndiweyo kuma somehow abe. Nakangokwatira kuti thani nazo mina zavomereza like see. Iwe nakuza chani? Ndikuti iwe nakuza chani? Chifukwa ndifuna usokoneze pakati pa ine ndi Usokoneze ndikuziwa sokolo lake. Iwe ndamene ndenda anthu osiyana ine wa. Kado. Lero ndiwe sindikusiya iwe wapa. Wapa. Sindikusiya iwe. Sindikusiya iwe. Iwe akusunda uyu eya. Me kamenya kumutuko iwe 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 tawa tawa iwe iwe banja mwene. Kazi wanga simunamuona amwe. Ife posi lino bomba chimene chikulo icho chikulowerapo icho kupita popo iwo akupita wasanduka chirombo icho chipita pocho. Ah? Ndaza mene makhandi kukuuza ndi akumani panano ndi uyo kazi wako uyo akupita po. Chaki. Chaki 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 ndikuti ndi chirombo chimene chanimalephera kukuuza iwe. Sikuti chandakuuza koma sumamva iyayi. Ndudaba sindikukudziwa. Ndi sindikukudziwa sindikukudziwa basi. Iwe ndi iwe ndi ndani weni weni? Zoom kuyankhula ndi ineyo. Zoom Zoom ineyo. Zoom. Iwe sindiu iwe ndi Zoom. Zoom, your brother is My beautiful Jacaranda, ndimakukondane. Sindikutakukona ine kukulota kutulo mpaka mamawa kuti tidzakhala awiri mpaka kalekale monga tupiri mudzi kuti tidzakhala awiri mpaka kalekale.